Nii, et proovige viinamarju. No tulge, tulge julgesti, proovige. Ma proovite vinograde. Ikka, ikka. Kakkad kuuda. Kui kõik proovivad, siis ei ole asja. Kakkad kuuda. Eko teil kasvatab oma vinamarju. Tead, ma ei ole veini teinud, aga lihtsalt nad on niisama ära söödud. Nad on peaaegu valmis, aga te proovige, seal on ka... No mitte väga, proovige, proovige. Kui tohib. Как виноград вкусный? Сладенький, но с легкой кислинкой. Хорошо, это. Спасибо. Спасибо. Куда она? Возьми. Уже. А. Он да. Ну. Как? Kas maitseb? Äkki on õlu. Väga mõnus. Kas magus või hapumaitse? Natukene hapumaitsega, aga päris mõnus.